Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما واجعلنا من الصالحين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم ونور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الشمس والقمر وسهل لنا أبواب فضلك يا أرحم الراحمين. قال المؤلف رحمه الله تعالى نفعنا الله بعلومه وبأسراره في الدارين آمين يا رب العالمين. الباب الثالث والثلاثون في فضيلة الصمت. Al-babu utawi bab As-salisu kang kaping 3 Wassalatsuna lan 30. Bab kang nomor 33 iku fi fadilatis somti iku tetep ing dalam nerangake kautamaane meneng. Bab yang ke-33 tentang keutamaan diam. Walal mu'allifu rahimahullahu ta'ala i'lam warwasiro annal insana ing setuhune menungso iku imma ayyatakallama iku ana kalane yen to ngomong sapa insan au yaskuta utawa meneng sapa insan fa in takallama mongko lamun ngomong sapa insan fa imma bi khairin mongko ana kalane ngomong kelawan bagus fa huwa mongko utawi ngomong bi khairin iku ribahun iku bathi untung au bisyarrin utawa kelawan Allah fahuwa mongko utawi ngomong bisyarrin iku khusronun iku kerugian wa in sakata lan lamun meneng sapa insan fa imma an syarrin mongko ana kalane meneng saking perkara kang Allah faribahun mongko utawi meneng saking perkara kang Allah iku badhe atau untung wa imma an khairin lan ana kalane menungso iku meneng saking perkara kang bagus. Fa khusronun mongko utawi meneng saking perkara kang bagus an khairin iku khusronun iku kerugian. Falahu mongko iku tetep kaduwe insan fi kalamihi ing dalem ngomongi insan wasukutihi lan ing dalem menenge insan. Ribahani utawi bathi loro yang bagi kang prayoga apa tahsiluhuma apa ngasilake ribahani wa khusronani lan kerugian loro yang bagi kang prayoga apa at-takhallus ngudi slamet minhuma saking khusronani afada sampun paring faidah zalika ing mengkono-mengkono dawuh iki sapa Ibrahimu Asy-Syaikh Ibrahim Asy-Syabrakhiti Imam Ibrahim Asy-Syabrakhiti Asy-Syaikh Nawawi Al-Bantani rahimahullahu ta'ala di dalam kitab beliau Tanqihul Qaul Al-Hathith yaitu syarah atas kitab Lubabil Hadithnya Imam As-Suyuti rahimahullahu ta'ala beliau pertama kali menjelaskan di dalam bab keutamaan diam beliau menjelaskan terkait dengan tingkah diam dan juga tingkah berbicaranya seseorang bahwa seseorang itu ada kalanya berbicara dan ada kalanya diam. Kemudian ketika seseorang berbicara, kadang dia bisa saja membicarakan hal-hal yang baik. Maka ketika dia membicarakan hal-hal yang baik, itu berarti merupakan suatu keuntungan baginya. Dan ada kalanya pula seseorang itu berbicara tentang hal yang buruk. Maka ketika seseorang berbicara tentang hal yang buruk, maka itu menjadi suatu kerugian baginya. Demikian juga ketika seseorang itu dalam keadaan diam. Kadang-kadang dia diam dari suatu hal yang buruk. Maka
diamnya dia dari sesuatu yang buruk ini adalah keuntungan baginya. Atau ada kalanya pula seseorang itu diam dari hal yang baik, yang mana diam dari hal yang baik ini adalah suatu kerugian baginya. Maka, kata Asy-Syaikh Nawawi, diam dan bicaranya seseorang itu masing-masing memiliki keuntungan dan juga masing-masing memiliki kerugian. Yang mana keuntungan dari diam dan bicaranya seseorang itu adalah sesuatu yang seharusnya diusahakan, diupayakan untuk diraih. Dan kerugian dari diam ataupun juga dari bicaranya seseorang itu adalah dua perkara yang seharusnya dijauhi. Asy-Syaikh Nawawi rahimahullah ta'ala dalam hal ini mengutip pendapat atau penjelasan dari Asy-Syaikh Ibrahim Asy-Syabrahiti Al-Maliki Al-Azhari di dalam kitab Al-Futuhat Al-Wahbiyah Bisyarhil Arba'ina An-Nawawiyah. Faidah dari Al-Imam Asy-Syaikh Asy-Syabrahiti ini terdapat di dalam kitab Al-Futuhat Al-Wahbiyah ketika beliau menjelaskan tentang hadis yang ke-15 di dalam kitab Al-Arba'in An-Nawawiyah karya Imam Nawawi, yaitu hadis dari sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah shallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, wa man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim jarahu, wa man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu." Hadis ini diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari dan juga Imam Muslim rahimahumullahu ta'ala. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala. Qala dawuh sapa an-nabiyyu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing dawuh al-afiyatu utawi slamet saking balak iku asyratu ajzain. Iku ana 10 pira-pira juz, pira-pira bagian. Tis'atun utawi kang songo iku fisomti iku tetep ing dalem meneng. Ayi sukuti tegese meneng. Amma saking barang la thawaba kang ora ana ganjaran iku maujud fihi ing dalem ma. Wal asyiru utawi kang kaping 10 iku fil uzlati tetep ing dalem uzlah anin nasi saking menungso. Rawa wis ngriwayatake hu ing iki hadis sapa Ad-Dailami Imam Ad-Dailami an Ibni Abbasin saking Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Ai wa dzalika tegese utawi mengkono-mengkono tetepe uzlah. Iku idzastaghna nalikane semugih sapa wong anhum saking menungso. Wastaghnu lan semugih sapa menungso anhu saking man. Wa illa lan lamun ora yaitu lamun ora idzastaghna anhum wastaghnu anhu famata adahu mongko iku semongso narik ing man apa asyara'u syara' ilal khultati maring serawung bihim kelawan menungso dita'allumi maring ta'allum atau ngaji awit ta'limi utawa mulang fala khaira mongko ora ana kebagusan iku maujud fil bu'di ing dalem adoh anhum saking menungso. Wa bihadza lan kelawan iki qayyid yujma'u iso den kumpulake bainal adillati opo ing dalem antarane pira-pira dalil adallati kang nuduhake ala talabil uzlati ing atase nuprih uzlah wal adillati lan pira-pira dalil adallati kang nuduhake ala talabil khultati ing atase nuprih srawung. Qala dawuh sapa Al-Munawi Imam Al-Munawi rahimahullahu taala ing dawuh fayambaghi mongko prayoga lil aqili kaduwe wong kang aqil ayyakhtaro apa yen to milih sapa aqil al afiyata ing afiyah faman mongko utawi sapane wong iku ajaza lamun apes sapa man wa tarra lan ngungsi sapa man ilal khultati maring serawung li talabil ma'isyati krana nuprih
ma'isyah, mata pencaharian, fayalzamu mongko wajib ing man, apa asomtu meneng. Kadha hale kaya mengkene fis-sirajil muniri ing dalam kitab As-Sirajil Munir. Wa fi lafdhin lan iku tetep ing dalam suwijine lafadz wal juz'u utawi juz al-ashiru kang kaping 10 iku fi tarki mujalasatis sufahai iku tetep ing dalam ninggal lelungguhan bareng wong-wong kang bodoh. Asy-Syaikh Nawawi Al-Bantani rahimahullahu taala menyetir sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-afiyatu asyratu ajza'in, tis'atun fis syamti wal ashiru fil uzlati 'anil nas." Bahwa keselamatan itu ada 10 bagian, 9 bagiannya itu ada di dalam diam, dan bagian yang ke-10 ada di dalam uzlah atau menjauh dari manusia, menjaga jarak dari manusia. Diam yang menjadi 9 bagian dari keselamatan ini, yang dimaksud, kata Syekh Nawawi Al-Bantani adalah as-sukut amala thawaba fihi, yaitu diam dari hal-hal yang tidak ada pahalanya. Jadi, diam dari hal-hal yang tidak ada gunanya. Kemudian bagian yang ke-10, yaitu berkaitan dengan fil uzlah 'anin nas, menjaga jarak dari pergaulan dengan manusia. Itu adalah ketika seseorang itu tidak memerlukan orang lain dan orang lain juga tidak memerlukan dirinya. Namun jika ada keperluan, maka Islam tidak melarang seseorang untuk berbaur atau bermasyarakat dengan manusia yang lain, dengan orang-orang yang lain. Semisal keperluan untuk menuntut ilmu, untuk ta'allum, ataupun juga untuk ta'alim, untuk mengajarkan ilmu. Maka dalam hal ini tidak dilarang. Bahkan justru wajib bagi orang yang memang memiliki kapasitas untuk menyampaikan ilmu, dan juga wajib bagi seluruh kaum muslimin untuk belajar tentang ilmu-ilmu syariat yang sifatnya fardu ain, terutama. Maka dalam hal ini, yakni misalnya kebutuhan untuk taklim dan juga ta'allum, sama sekali tidak ada baiknya untuk menjauh dari manusia. Karena tanpa dekat dengan manusia, tanpa berbaur dengan manusia, proses ta'lim dan ta'allum itu tidak akan pernah ada. Kata Syekh Nawawi, wa bihadza yujma'u bainal adillati ad-dallati ala talabil uzlah wal adillati ad-dallati ala talabil khultah. Dalam hal ini perlu ada kompromi antara dalil-dalil yang menganjurkan untuk bergaul dengan manusia dan juga dalil-dalil yang menganjurkan untuk menjauh dari manusia. Harus dikompromikan melihat dari sisi keperluannya. Bahkan mengutip dari pendapatnya Al-Imam Al-Munawi rahimahullah, Syekh Nawawi mengatakan bahwa seyogianya bagi orang yang berakal untuk bisa memilih sesuatu yang menjadi jalan keselamatan bagi dirinya. Fayambaghi lil aqili ay yakhtara al-afiyata. Maka barang siapa yang tidak mampu untuk menjauh dari manusia dan memang terpaksa untuk berinteraksi dengan manusia, misalnya litolabil ma'isyah, untuk mencari penghasilan, untuk menafkahi keluarganya, untuk menafkahi dirinya, untuk menjemput rizki yang halal dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka wajib baginya untuk diam. Fayalzamu as-sumtu. Maksudnya diam dari hal-hal yang tidak berguna, dari hal-hal yang tidak bisa memberikan manfaat bagi dirinya dari aspek ukhrawi. Demikian ini Syekh Nawawi menjelaskan mengutip dari kitab As-Sirajul Munir. Kemudian Syekh Nawawi mengatakan juga di dalam hadis yang tadi, di dalam potongan wal ashiru fil uzlah 'anin nas, dalam suatu riwayat dijelaskan wal juz'u al ashiru fi tarki mujalasatis sufaha. Bagian yang ke-10 yang menjadi bagian dari keselamatan manusia, keselamatan seseorang adalah tarki mujalasatis sufaha. Tidak berbaur, tidak bermujalasah, tidak bergaul dengan orang-orang yang bodoh. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala, wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ing dawuh likulli syai'in najasatun wa najasatul lisani al-badza'atu. Likulli syai'in iku tetep kaduwe saben-saben suwiji najasatun utawi najasah.
najis. Wa najasatul lisani utawi najise lisan al-badza'atu iku omongan kang ala. Ayil fahsyu tegese guneman kang ala. Fil mantiqi ing dalem pangucap. Wa ingka nalan senajan ono apa al-fahsyu iku kalaman iku kalam sidokon kang temen kang bener. Wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalam suwijine riwayat lit Tabarani kedua Imam At-Tabarani an Ibni Umar saking Sayyidina Ibnu Umar radhiyallahu anhuma man katsura kalamuhu utawi redaksi man katsura kalamuhu man utawi sapane wong katsura iku akeh apa kalamuhu omongane man katsura mongko akeh apa sakotuhu lupute man bi fathil qafi kelawan fathahe huruf qaf ai khotauhu tegese lupute man. Waman lan utawi sapane wong iku kasura akeh apa sakotuhu lupute man kasurat mongko akeh apa zunubuhu piro-piro dosane man. Waman kasurat utawi sapane wong iku kasurat akeh apa zunubuhu apa piro-piro dosane man kanat mongko ono apa annaru geni neraka iku aula luweh ngehaki bihi kelawan man. Aiwazalika tegese utawi mengkono iki keterangan li anna saqata iku krana setuhune perkara kang luput iku ma perkara la naf'a kang ora ana manfaat iku maujud fihi ing dalem ma. Fa ingka namung kalamun ono apa kalam iku lahuan omong kosong la isma kang ora ana dosa iku maujud fihi ing dalem ma husiba mongko den hisab sapa man ala tadyi'i umrihi ing atase nyia-nyiaake umure man wa sarfihi lan olehe ngengokake man ing umur ani dzikri saking zikir ilal hazayani maring ngoceh waman lan utawi sapane wong iku nuqisha lamun den teliti yoman al hisaba ing hisab udziba mongko den siksa sapa man. Asy-Syaikh Nawawi Al-Bantani rahimahullahu taala kemudian menyetir sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau bersabda likulli syai'in najasatun wa najasatul lisan al-badza'ah. Bahwa setiap sesuatu itu ada najisnya dan najisnya lisan adalah ucapan-ucapan yang buruk. Yaitu kata Syekh Nawawi yang menjadi najisnya lisan adalah ucapan yang buruk walaupun ucapan itu benar. Kemudian di dalam suatu riwayat lain, milik Imam At-Tabarani rahimahullahu ta'ala dari sahabat Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, bahwa terdapat suatu hadis man katsura kalamuhu katsura saqatuhu wa man katsura saqatuhu katsurat dzunubuhu wa man katsurat dzunubuhu kanat annar aula bihi. Barang siapa yang banyak bicara, tentunya yang banyak bicara yang tidak ada manfaatnya, apalagi yang banyak bicara yang buruk-buruk, ucapan-ucapan yang tidak baik, maka akan semakin banyak potensi salahnya. Dan barang siapa yang banyak salahnya, maka tentu akan banyak dosanya. Dan barang siapa yang banyak dosanya, maka neraka menjadi tempat kembali yang paling layak untuknya. Na'udzubillah min dzalik. Maka Asy-Syaikh Nawawi rahimahullah ta'ala mengatakan, bila suatu ucapan itu tidak ada manfaatnya sama sekali, walaupun ucapan tersebut juga tidak dihitung sebagai suatu dosa, maka orang yang mengucapkan hal yang tidak bermanfaat itu akan tetap dihisab di hari kiamat. Ala tadyi'i umrihi wa sarfihi, karena dia telah menyia-nyiakan umurnya dan juga telah salah mengalokasikan umurnya dan telah mengalihkan umurnya itu dari berzikir kepada Allah kepada ocehan-ocehan yang tidak bermanfaat. Maka Syekh Nawawi rahimahullah ta'ala menegaskan, barang siapa yang hisabnya itu dipersulit, maka itu berarti dia adalah orang yang akan disiksa kemudian. Qala al-mu'allifu rahimahullah ta'ala, wa qala sallallahu alaihi wasallam, man somata aisakata anin nutqi bima la thawaba lahu ilahuna wallahu a'lam biswab.
Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.